kallid TV6 televaatajad. Te vaatate Võidu stuudiot ja TV6. Mina olen teie saatejuht Kadi. Enne kui mängu peale käime, tutvume ka reeglitega. Kindla peale pead olema 18 aasta võrra vähemalt noor või vana. Pea ka meeles, et tegu on tasulise numbriga. Iga registreeritud kõne maksab 2 eurot ja 50 senti. Ka siis, kui siin stuudioliinile ei valita ja keegi valitakse juhuslikult kõikide registreeritud kõnede seast. Olgu õnn, teadmine, juhus ja kõik hea sinuga, sest liininumber 900 10 20, see on jõudnud juba ekraanile, see on kõige tähtsam ka ja reeglitest veel selle võrra, et neid on ka siin all ekraanil alati jooksmas sinu päralt ja on ka meie veebilehel kõige paremini need lahti seletatud, milleks on www.voidustuudio.ee. 300 eurot, 300 eurot on juba pirakas summa laekunud sinna ja meie otsime ühte loomariigi esindajat. Rohelistesse tähtedesse on ta peidetud. Kui sa leiad sealt mingi vastuse ülesse, otsi aga otsi. Kui leiad, siis võtad aga telefon kätte ja vali välja 900 10 20. Lihtne ülesanne, sinu töö on see labürint sealt üle vaadata, kõik need rohelised tähed, klotsid üle vaadata. Kellel on esimene pakkumine? Kes pakub heal juhul juba õige vastus olemas. Õige vastus ümbrik on kinni nii kaua, kui sina ütled mulle selle ette ja see õige vastus on väärt 300 eurot. Kas ärkasid üles selle peale? Ma loodan küll. Vaata, telefonis on akud ka ja 900 10 20 välja valitud. Kõigepealt aga vastust. Vaata sealt mingisugune loomariigi esindaja. Ükstapuha, mis ülesanne on väga lihtne. Üks lihtsamaid ülesandeid loome me teame ju kõik, eks me isegi oleme inimloomad, aga mingi muu. Mis on sinu pakkumine? Ütle ka julgelt liini pidi mulle see ette ja ma loodan, et ma saan sind premeerida kohe peatselt 300 euroga. Peidus ei ole miskit, tähed on silme ees sul, ekraanil olemas, rohelised tähed ilusad. Kõik vastused kirjutan siis siia tahvlile, et sina ei peaks neid kordama. Üks ainuke loomariigi esindaja on seal ümbrikus ja sinu töö on arvata ära, mis on seal peidus. Paku aga julgelt oma vastus välja. Mis võiks olla see õige loomariigi esindaja? Mingi loomariigi esindaja on väärt 300 eurot. Juba mängu alguses selle võrra siis oleme kütnud sinna raha juurde. 300 eurot on päris hea summa ja tee sellega, mis tahad, aga peasid sul on vastus öelda mulle, et see endale välja teenida. Kellel on esimene pakkumine, kes käivitab meie saate? 300 eurone võib olla see sinu vastus. 300 eurot väärt tõepoolest on üks vastus siis. Neid tähti kasutades. Hallo, ilusat teisipäevast päeva teile. Kes olete teie ja mis te pakute? Tere pärast lõunat, tähendab parm. Vabandust, korrake palun. Parm pakutakse välja. Väga hea vastus. Sellel on mitu tähendust, aga parm ta ei olnud. Kirjutame aga siis vastused kõik tahvlile. Kirjutame siia parm esimesena. Aga hästi mängitud. 350 eurot saab laekuma siia kenasti teie päralt. Nõks käis ja üks number kerkis. 350 eurot. 350 eurot on sinu päralt, kes ütleb aga esimesena välja selle õige vastuse. Vaata sealt, tõsta mingid tähed välja ja saa kokku mingi loomariigi esindaja. Kui see on just see loomariigi esindaja, mis on mul õige vastus ümbrikus olemas, siis premeerin ma sind 350 euroga. Pidin üle kontrollima, kas tõepoolest on laekunud sinna juba selle võrra raha. On küll. Vastus on väga lihtne, kõik me teame seda vastust, see, mis on ümbrikus. Ma täpselt ei tea, mis see on, aga selle võrra mul on ette reedetud, et me kõik teame seda vastust. Mis on siis see loomariigi esindaja, mis on peidus seal? Nagu võlur, võlun mingil ajal sealt mingi vastuse välja, nagu jänese mütsist, aga ütle sina mulle oma õige vastus. Ära paku parm, ükstapuha mis muu. Neid tähti kasutades rohelised tähed on seal. Need on seal sinu päralt. Vaata üle, mis saad sina kokku nendest. Kasuta ainult neid tähti, kas või korduvalt, aga peaasid see vastus, mis on übrikus olemas, on ainult neid tähti kasutades. Kas või korduvalt. Ja korduvalt võid ka helistada meie liinile 900 10 20. Oled oodatud, kui sul on 18 aasta võrra vähemalt panust. Ja tahad 350 eurot endale saada. Tasub tegutseda. Minul on siin nüüd kõik vööd sassis, aga sinu töö pooleli. Mis on see vastus? Mis on ümbrikus peidus? Hallo, tervist, tere päevast. Mis on meie õige vastus täna ja kes olete teie? Tere päevast, mina pakuksin jõehobu. Jõehobu, ilus suur loom pakutakse välja, kontrollime.
hea pakkumine, aga kahjuks ei olnud jõehobu täna. Kirjutame ka kõik valed vastused siis tahvlile. Jõehobu. Nii, parm ja jõehobu on tahvlil. Tõstame auhinnafondi. Kergitame teda 400 euroni. 400 euroni sai kergitatud ja see on sinu päralt. Kui sina oled kolmas helistaja, kes pakub õige loomariigi esindaja, mis on olemas mul seal ümbrikus, 400 eurot saab sinu omaks. Ütle ka julgelt oma vastus. See vastus, mis sa leidsid sealt, see võib olla just see, mis on seal ümbrikus olemas. 400 eurot on teine väärt. Päris priske summa. Hallo, ilusat päeva teile, kes on meie kolmandaks helistajaks. Ja mis teie pakute, mis on õige vastus ümbrikus olemas? Vabandust, korrake palun. Põder pakutakse välja, kontrollime üle. Põder. Ei olnud kahjuks täna põder, aga aitäh hea pakkumise eest. Proovige aga kallitele vaatad uuesti. Põder jõuab ka siis tahvlile. Mingi muu on tarvis leida. Parm, jõehobu, põder on tahvlil, aga mingi muu. 4. vastus võib olla siis see, mis on väärt. 450 eurot saab laekuma sinna, järjekordselt pressime raha juurde ja see on nüüd sinu päralt 450 eurot seal. Ütle aga mulle õige vastus. Mis on neid tähti kasutades ainult neid tähti? Vastus on sul silm ees. Tähed on lihtsalt sigri-migri, tagurpidi. Aga saad sa kokku selle vastuse sealt neid rohelisi tähti kasutades. Kas või korduvalt. Parm ta ei ole, jõehobu ka mitte ega põder. Aga küll on ta mingi muu. Ainult neid tähti. Mis tähti seal on? Igasuguseid, mõne võrra. Piiratud on tähti, aga see teeb ju asja palju lihtsamaks sinule. Lihtne vastus. See, mis on ümbrikus olemas, ma reedan selle võrra ette, et me teame kõik seda, absoluutselt kõik, ka pisemad inimesed. Tibatillukkesedki arvatavasti teavad, mis on see loomariigi esindaja. Mis on see loomariigi esindaja, mis on seal õige vastus ümbrikus olemas? Kes ütleb esimesena selle mulle liinipidi siia ette, on 450 eurot selle võrra rikkam. 450 euro võrra rikkamaks, kui tahad saada, siis kasuta ainult neid tähti. Saa mingi loomariigi esindaja neid tähti kasutades kokku. Ja ainult vastusest ei piisa. On tarvis ka ühendust võtta siia võidustuudiosse 9001020. Kas või korduvalt, siis on paremad võimalused liinile saada. Keegi pakub mul õige vastuse. Ole see sina. Ja hallo, tere ilusat päeva teile. Kes te olete, mis te pakute? Mina pakun lõvi. Lõvi pakutakse välja ja pakkumine kontrollime üle. Väga hea pakkumine, aga kahjuks ei olnud lõvi. Kirjutame ka siis lõvi tahvlile. Nii, kallid televaatajad, me kergitame järjekordselt meie auhinnafondi. 500 eurot saab sinna laekuma. 500 eurot. Ära paku lõvi, põder, jõehobu, parm. Need on valed vastused, nendega raha sa välja ei saa teenida, küll aga mingi muu neid tähti kasutades. Kasuta neid tähti kas või korduvalt. Peas, et ühe vastuse leiad sealt mingi loomariigi esindaja. Kui see läheb täppi ja see on just see, mis on seal õige vastus ümbrikus olemas, on see väärt 500 eurot. 500 eurot saab sinu omaks, kui sa oled täisealine, tead, et tegu on tasulise numbriga ja valid välja 9001020. Kas on vastus kellegil olemas? Ühest vastusest piisab. See võib olla just see, mida me otsime. Ütle ka julgelt ette. Mida otsime meie? Parm ta ei ole, jõehobu ei ole, põder ei ole ega lõvi mitte, aga neid tähti kasutades seal on olemas see loomariigi esindaja, mis on meil seal peidus. Ütle ka julgelt, mis on see vastus, mis sinu silmad, kuninga silmad üles leidsid selle. Mis sealt üles leidsid sina? Kas see on ümbrikus peidus? Täiesti võimalik. Elus on kõik võimalik. Ütle mulle aga see õige vastus ette siia. See on sinu töö. Paku mingi vastus. See vastus on väärt 500 eurot. 500 eurot on haruldaselt suur summa juba kohe siin saate alguses, nii et tasub mängida. Kui on mänguvaim sees, siis on väga hea. Kui veel ei ole, siis otsi seda. Hallo, tere ilusat päeva. Kes te olete ja mis te pakute? Ma pakun hunti. Hunt pakutakse välja, kontrollime kohe üle. Hunt. Hea pakkumine, aga kahju, et ei olnud see hunt ka mitte täna. Hunt jõudis aga tahvlile.
550 eurot saab laekuma siia, kergitame seda numbrit siit niimoodi. 550 eurot sinu päralt, kellel on õige vastus neid tähti kasutades võimalik kokku saada, siis see õige vastus ümbrikus olev, mis iganes loomariigi esindaja ta küll olla võib. Selle võrra me teame, et see on väga lihtne. Kõik inimesed me siin Eestimaal teame, mis on see õige vastus, mis on seal, mitte õiget vastust, aga seda loomariigi esindajat me teame. Kindla peale. Hallo, tere ilusat päeva teile ka. Kes te olete ja mis teie pakute? tere, pakun koer. Koer, ilus, hea, truuloom, koer, kontrollime üle. Ei olnud kahjuks koer. Koer on aga alati õige vastus kõigele. Aga nüüd selle mängu puhul mitte. Koer jõudis tahvlile, aga üks loomariigi esindaja vähemalt seal peitus ja selle puhul käime välja 600 eurot. Kas nägite, mis toimus? 600 euroni laekus meie auhinnafondi ja see on sinu päralt. Üks vastus on puudu. Kordame veel, mis on jõudnud tahvlile. Parm, jõehobu, põder, lõvi, hunt ja koer. Üks vastus on seal veel peidus. Mis on see vastus, mis on seal ümbrikus olemas? Nii kaua peidab see vastus ennast seal, kui sina ütled stuudioliinile mulle siia otse-eetrisse selle õige vastuse, siis saab ma põhjuse ümbriku avada ja sulle õnne soovida 600 euro puhul. See on sinu päralt. Ütle mulle üks vastus. See võib olla just see õige. Ja meeles, et tegu on tasulise numbriga. Kõik täisealised, ainult täisealised olete oodatud meie liinile, milleks on 900 10 20. Võid ka korduvalt helistada, siis on paremad võimalused liinile saada. Kes küll on see, kes saab mulle siia oma vastusega, kes jõuab siia otse-eetrisse järgmisena? Õige vastus ümbrik. Veel on ta kinni. See tähendab seda, et sina jõuad veel 600 euro jahile. Kaasa haarata end. Ütle mulle ka julgelt mingi vastus. Kasuta ainult neid tähti, kas või korduvalt, aga õige vastus peab olema kätte saadud ainult neid tähti kasutades. €600, kena ilus summa, mida teeksid sina selle rahaga, võid ju ka lõunamaale minna kas või. Selle võrra kenaks suureks on teine kasvanud. Parm ei ole meie õige vastus, sellega raha ei saa teenida ega mitte ka jõehobuga, põdraga, lõvi, hunt ja koer on seal ka tahvlil, nii et need on kõik valed vastused. Kirjutan nad siia tahvlile sellepärast, et sina ei peaks neid kordama, siis 600 eurot ei lähe kaotsi. Vale vastuse puhul ei saa premeerida, aga õige vastuse puhul küll kindlasti. On tarvis teada. Mis on see loomariigi esindaja, mis on seal peidus? Lihtne. Selle võrra teame, et see, mis seal on õige vastus ümbrikus täna olemas, see on mingi loomariigi esindaja, mida me kõik teame. Lihtne vastus. 600 eurot on ikkagi ootel. Selle nimel tasub vaeva näha. Vastus on sul silme ees. Rohelised tähed. Looduslik teema sobib siia mängu. Rohelised tähed ja loomariigi esindajad otsime. Kes küll aga pakub? Mida pakub? Kust kandist sa pakud? Nime ja kust pärit oled ei pea ütlema. Peasid ütled õige vastuse otse-eetrisse. Ülejäänud produktsioon võib üle küsida sult tagantjärgi, aga õige vastus peab alati jõudma stuudioliinile ja mina ootan sind siia 900 10 20. Ütle julgelt oma 600 eurot väärt vastus. Hallo, tere päevast. Kes seal Poliini ja mis te pakute? tere, mina pakuksin karu. Karu pakutakse välja, kontrollime üle, kas on majesteetiline karu. Kahjuks ei olnud karu, aga hea pakkumine, aitäh selle eest. Kirjutame karu tahvlile. 650 eurot saab laekuma meie auhinnafondi. 650 eurot on sinu päralt, kes ütleb mulle õige vastuse. Mis on ümbrikus peidus? Ma ei saa ette öelda, kuna ma ei tea ise. Sina pead selle mulle ette ütlema ja siis produktsioon reedab ette, et kas oli see õige vastus seal ümbrikus. Näitame igal juhul ette, mis seal on, aga sooviksin ikka liinipidi sinult kuulda seda vastust. Kellel on õige vastus olemas? Õigest vastusest ainuüksi ei piisa, on tarvis ka välja valida 900 10 20. Ole ka julge, kes teenib endale 650 eurot haruldaselt ilus summa on sinna laekunud ja sinu töö on ette öeldud siis. Mis on see vastus? Rohelised tähed, need ootavad sind vaatama.
viska oma pilk peale, vaata, mis leiad sina sealt. Hallo, ilusat päeva teile, kes te olete ja mis te pakute? Ma pakun kassi. Kass pakutakse välja, kontrollime üle. Kass. Ei olnud kahjuks kass, aga minu lemmikloom on kass. Selle saan siis tahvlile kirjutada väga kena. Niimoodi, kass on tahvlil, karu, koer, hunt, lõvi, põder, jõehopuu ja parmakakku. 700 eurot saab laekuma auhinnafondi. See on imekena summa. 700 eurot, võlume, piu. Väga kenaks saab laekuma. Hallo, tere, ilusat päeva teile, kes teie olete ja mis teie pakute? tere, pakun känguru. Känguru pakutakse välja ilusti soravalt, kuulame kohe üle, kas oli. Hea pakkumine, aitäh selle eest, aga kahjuks ei olnud känguru täna. Kirjutame känguru tahvlile. Nii, nüüd on küll 700 eurot siis sinna laekumas selle võrra. Üks loom endiselt kadunud. Kus on see loom? Otsi sina ülesse. Mis leiad sina sealt rohelisi tähti kasutades kas või korduvalt, aga peaasi, et mingi loomariigi esindajale kätte. See on siis 700 eurot väärt. Üks ainuke loom. Teeni endale sellega 700 eurot. Peaga meeles, et tegu on tasulise numbriga 2 eurot 50 senti. Kõne siia pole. Hallo, ilusat päeva, kes te seal olete ja mis te pakute? Ene pakub jänes. Jänes, kontrollime üle, kas on jänes. Hea pakkumine, aitäh selle eest, aga kahjuks ei olnud täna jänes. Ei saa mütsist välja võluda jänest, kahju. Kirjutame ka jänes siis tahvlile. 750 eurot, mis siin toimub? Me kogu aeg kergitame, pressime raha juurde. 750 eurot, seal ta on sinu päralt. Ootan sind siia otse-eetrisse koos oma vastusega. Millise loomariigi esindaja leidsid sina neid tähti kasutades? Ükstapuha, mis loomariigi esindaja, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Hallo, ilusat päeva teile. Kes teie olete ja mis teie pakute? Panda. Panda. Nunnu panda pakuti välja, kontrollime üle. Hea pakkumine, ka kahjuks ei ole panda. Lihtne loom on aga seal ümbrikus endiselt peidus. Ja selle lihtsa looma puhul 800 eurot saab laekuma auhinnafondi. Tõepoolest, mis siin toimub? Te olete, nüüd on helistajad kenasti, te olete üles ärganud, väga kena särtsu olete saatesse saanud. 800 eurot selle puhul, et te mängite väga aktiivselt. 800 eurot on laekunud juba, kellegi päralt on see seal. Kes pakub mulle selle õige vastuse? Hallo, tere päevast sinna ka, kes teie olete ja mis teie pakute? Mina pakun ninasarvik. Ninasarvik, kontrollime kohe üle. Ei olnud tõepoolest ninasarvik ka mitte. Mina mäletasin, et ma oleks üles juba kirjutanud, aga ei olegi. Aga aitäh pakkumisest. Ei ole ninasarvik täna seal, aga võib-olla teinekord. Ninasarvik. Ja 850 eurot sai juba laekuma auhinnafondi. Mis toimub? Raha sajab nagu taevast alla. Püüa kinni, vali välja 9001020. Kas või korduvalt. Hallo, kes teie seal pool liini ja mis te pakute? Pakun vähk. Vähk pakutakse välja, kontrollime kohe üle. Kas on vähk? Ei olnud kahjuks vähk, aga kirjutame selle siia tahvlile. Nüüd me oleme superaktiivsed, mulle meeldib 900 eurot. 900 eurot saab laekuma sinna. Ja vähk, kirjutame õigesti vähk, mis mul siin toimub. Igatahes vähk seal loeb. 900 eurot on laekunud ja telefon järjekordselt heliseb. Hallo, kes seal pool liini, mis teie pakute? Ma pakuks hiirt. Korrake palun. Hiir pakutakse välja, kontrollime üle, kas on hiir. Ei olnud kahjuks hiir. 950 eurot saab laekuma auhinnafondi. Väga kiire tempuga kasvab meie auhinnafond ja järjekordselt. Vähemalt üks on seal veel peidus. Aktiivselt olete osalenud ja tõepoolest selle puhul on laekunud auhinnafond juba 950 eurot. Sul on töö pooleli. Otsi üles sealt mingi loomariigi esindaja. Kasuta ainult neid tähti kas või korduvalt, aga üks vastus on tarvis veel saada stuudioliinile 9001020. Vali välja kas või korduvalt. Ütle mulle õige vastus. Saama hakata sind premeerima siis 950 euroga, kui sul on õige vastus olemas. Hallo, tere päevast. Kes teie olete ja mis teie pakute? Pakun rähn. Korrake palun. Rähn pakuti välja, kontrollime üle, kas on rähn. Ei olnud kahjuks rähn, aga väga hea pakkumine. Rähn, kirjutame rähn. Just eile vaatasin rähnu.
näete, kallid televaatad, mis toimus. 1000 eurot sai laekuma auhinnafondi ja nüüd on tõepoolest 1000 eurot on seal ootel. Ootab sind siia stuudioliinile 9001020 koos oma vastusega. See üks vastus, mida leidsid sina sealt rohelisi tähti kasutades, võib olla just see, mis on õige vastus ümbrikus olemas. Kuna kõik on sul ekraanil olemas, vastus on ekraanil. Sa pead lihtsalt tähed õigesse järjestikku panema. Ja ma kordan, mis ei ole 1000 eurot väärt vastused. Parm, jõehobu, põder, lõvi, hunt, koer, karu, kass, känguru, jänes, panda, ninasarvik, vähk, hiir ja rähn. Oi, mis ma siia kirjutasin? Rähn ta on. Rähn, mitte rähk. Aga üks on peidus. Siiamaani on see üks. See õige vastus on peidus. Ta ei ole ennast nii kenasti ära kaotanud, et see seda pole üles, et ei oleks võimalus leida. See on võimalus leida. Nii, kallid televaatajad, teeme asja selle võrra natuke teistmoodi. Kuna te olete nii kenad mängu mänginud siin, nüüdsest alates mängime niimoodi, et iga uus idee on väärt 20 eurot. Ja uus idee tähendab seda, et see ei ole õige vastus, ehk ei ole ta siis õige vastus ümbrikus olemas. On ta mingi vale vastus, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Vale vastus, mida helistad sina siia liinile ja see ei ole jõudnud tahvlile, on väärt 20 eurot. Aga neid tähti pead ka selle puhul kasutama. Ainult neid, kas või korduvalt. Sama süsteemiga nagu õige vastuse puhul ka uus idee. 20 eurot siis sellele, kes esimesel pakub vale vastus. Hallo, tere päevast. Mis on teie pakkumine? Lehm. Lehm pakutakse välja. Esmakordselt täna 20 eurot, kuna see oli uus idee. 20 eurot teile, palju õnne. Ümbrikus ei olnud püha lehm, täna mitte, aga 20 eurot sai välja lennutatud. Selle puhul palju õnne teile. 1000 eurot on endiselt seal ootel, kes leiab selle õige vastuse, mis on õige vastus ümbrikus peidus. Üks vastus on vähemalt peidus ja sul on võimalik see üles leida. Kes küll leiab, ole see sina. Ära lase teistel oma 1000 eurot silme eest kaotsi minna. Ära lase seal kaotsi. 20 eurot halvimal juhul käin välja sulle, kui sul on vale vastus. Aga kui sul on õige vastus olemas, siis 1000 eurot. Halvimal juhul 20, parimal juhul 1000 eurot. Igal juhul. Hallo, ilusat päeva teile ka. Kes teie olete ja mis te pakute? Tervist teile. Tervist. Ma ütleks ahv. Ahv pakutakse välja, kontrollime üle, kas on ahv. 20 eurot, kuna see oli uus idee, aga ahv ei olnud meil vastus täna. Oi, ütlesin 2 tähte kokku. Iga loom tähendab raha, iga loomaga võidad raha, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Nii et vale vastuse puhul 20 eurot midagi kaotada pole ja parima vastuse puhul, mis on siis õige, 1000 eurot kohe käin välja. Oi, veelooks ka vaja vahepeal võtta. Huvitav, mis looma küll sa saad sealt veel kätte? Kui oled täna juba helistanud, võid ka korduvalt helistada. Sama saate jooksul võib ka korduvalt kas on võita. Nii et hoia oma mänguvaim sees ja vaata sealt loomariigi esindaja. Hallo, ilusat päeva. Kes teie olete ja mis teie pakute? Ma võin pakkuda pesukaru. Vabandust, korrake palun. Pesukaru. Pesukaru. 20 eurot teile, palju õnne, kuna see ei olnud ümbrikus olemas, aga see on uus idee. Pesukaru. Üks on endiselt veel peidus. Üks loomariigi esindaja, mida meie otsime, on seal veel peidus. Sa leiad selle ülesse. Kõik uued ideed on väärt 20 eurot. Nii et paku aga julgelt välja. Mis on see loomariigi esindaja, mida me täna otsime? Mis on õige vastus ümbrikus peidus? Nii kaua, kui sa selle siia liinile ette ütled. Stuudioliin siia Võidustuudiosse 9001020. TV6 ja Võidustuudio. Sooviksid raha välja lennutada? Anna põhjus mul ümbrik lahti teha. Ütle mulle õige vastus siia stuudioliinile. Hallo ja keegi on saanud ühendus siia. Tere päevast, kes te olete, mis te pakute? Tere, ma pakun sääsk. Sääsk pakutakse välja, kontrollime üle, kas on sääsk. 20 eurot, palju õnne. Ei olnud sääsk, õige vastus ümbrikus, aga üks on vähemalt peidus seal veel.
inimesed võidavad 20 eurot, lennutame üksteise järgi kogu aeg kodustuudiotesse siit võidustuudiost, aga nüüd on sinu kord võita 1000 eurot. Halvimal juhul käin välja 20 eurot ja parimal juhul 1000. Ja mida me teame, mida rohkem tahvel on täis valesid vastuseid, sina oled ühe sammu lähemale jõudnud oma õigele vastusele ja see õige vastus on ümbrikus peidus ja 1000 eurot on see väärt. Kordame valed vastused. Parm, jõehobu, põder, lõvi, hunt, koer, karu, kass, känguru, jänes, panda, ninasarvik, vähk, hiir, rähn, lehm, ahv, pesukaru ja sääsk. Mingi muu loomariigi esindaja, otsi aga ülesse. Kui sul on midagi muud peale nende, mida ma just kordasin, valed vastused kordasin, nüüd on aga sinu kord pakkuda välja mingi uus loomariigi esindaja, mis on veel võimalik leida neid tähti kasutades. Rohelistes tähtedes on peidus õige vastus. Hallo, ilusat päeva teile. Kes seal teisipäeval helistate? Mis te pakute? Rebane. Rebane, kontrollime üle, kas on rebane õige vastus. 20 eurot on rebane väärt, palju õnne, kuna see ei olnud seal õige vastus ümbrikus, kirjutame rebane tahvlile. Rebane. Üks on vähemalt siis peidus seal endiselt, rohelistest tähtedest on võimalik sul see kokku saada. 30 eurot on sellest alates miinimumsumma, kergitame siit seda number 2, lükkame sinna number 3. 30 eurot halvimal juhul käin välja, kui see on vale vastus ja õige vastuse puhul premeerin sind 1000 euroga. Nii et oleneb, mis sina otsustad öelda mulle, mis sa leidsid, mis sinu kuningasilmad leidsid neid tähti kasutades. Vastus on see täiesti silme ees sul olemas sinu enda ekraanil. Sinu töö on lihtsalt tähed õigesse järjestikku panna. Ütle mulle ka julgelt ette stuudiolinile võidustuudiosse see 9001020. Helista kas või korduvalt, siis on paremad võimalused liinile saada ja väga mitu inimest on meiega ühendussõna saanud ja väga mitu inimest oleme juba premeerinud ja mäletage, et ka juba premeeritud inimene võib ka uuesti võita. Oleme piirangud maha võtnud. Nii et kui sa täna oled võitnud juba 20 eurot uue idee eest, mäleta, et see kerkis 30 euroni ja sina võid ka uuesti helistada ja võid ka uuesti võita ka sama saate jooksul. Nüüd pakkuge keegi palun välja mulle mingi muu loomariigi esindaja, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Mis on võimalik saada neid rohelisi tähti kasutades? Mis küll võiks olla? Aga teate, mis kallid televaatajad, me aitame teid natukene aitame. Mis abi me saame? Selle võrra reedame ette, et vaadake, mis toimub. Kas nägite, mitu joont tõmbasin siia? 4 tükki. Õiges vastuses, see, mis on ümbrikus olemas, on 4 tähte. Mis pakud sina? Kasuta neid tähti, ainult neid tähti, kas või korduvalt. 4 tähte kokku. Kokku on see sõna siis 4-täheline. Ja 4-tähelisi on jõudnud ka tahvlile parm, lõvi, hunt, koer, karu, kass, vähk, hiir, rähn, lehm. Seal need olidki. Mingi muu. Nii palju vastused on jõudnud siia, nii et sina oled järjekordselt ühe sammu jõudnud lähemale oma võidule, milleks on 1000 eurot. Halvimal juhul 30, aga ma ikka loodan, et 1000 eurot. Otsi sealt see üks loomariigi esindaja, mis on seal vähemalt peidus. Sa saad sellega hakkama, keskendu natukene. Natuke keskendumist. Ja siis võtta ühendust. 9001020. Vaata, et seal õiges vastuses on siis 4 tähte. Nii nõuame ka uue idee puhul. Uue idee puhul nõuame ka 4 tähte. Igal juhul, kui sa saad liinipidi ühendust, ütle mingi loomariigi esindaja, mis ei ole tahvlile veel jõudnud ja seal on siis kokku 4 tähte. Mis on, mille said sina täna kokku seal? Otsusta ise, mis pakud, kui leidsid mitu, siis paku ühe kõne jooksul. Sa saad sellega hakkama, kes teenib endale 1000 eurot. Kena.
1000 eurot, oi, ma hakkasin juba mõtlema, kui palju selle eest süüa saab. Igatahes saab ka arveid maksta või reisile minna. Sest üks on vähemalt peidus seal veel. Kes leiab selle? Kes ütleb mulle ette, mis on see vastus? 1000 eurot väärt. Muidugi halvimal juhul 30 eurot käin nagu nii välja, aga parimal juhul 1000 eurot on ootel. Ütle mulle see vastus, mis on õige vastus ümbrikus olemas. 4-täheline ta on, selle võrra me teame, joonistasin siia 4 joontki lausa. Mis võiks olla küll? Ainult rohelisi tähti kasutades siis. Leiad selle lahenduse sealt. Sa saad sellega hakkama. Sa saad sellega hakkama. Vastus on sul silmees. Katsusin üle arvestada, palju tähti on, igatahes mitu, neid on piiratud, aga 4 tähte on tarvis siis kasutusele võtta, võid ka korduvalt kasutada, aga peaasi, et õige vastus on ainult neid tähti kasutades saadud. 1000 eurot sinule siis, kes pakub selle õige vastuse. Ütle mulle julgelt oma vastus stuudioliinile 9001020. Sa ju tead, kuidas asi käib, kuidas mäng käib, tasub helistada kas või korduvalt, siis on paremad võimalused liinile saada. Sinu kord on võita, kes on väärt 1000 eurot. Kelle vastus on väärt 1000 eurot? Ma loodan, et sa oled sina. Julgelt on aga tarvis oma vastus siis siia stuudioliinile. Mäletage, et meie mängime ainult täisealistega. Ainult täisealistega ja pidage ka meeles, et tegu on tasulise numbriga. 9001020. Ootame sind siia ja ma loodan, et ma saan hakata 1000 eurot lennutama sinu poole teele. Ütle mulle see vastus, mille leidsid sina sealt neid tähti kasutades ainult rohelisi tähti. Kas või korduvalt, aga vähemalt mingi vastus. Üks ainuke vastus vähemalt on puudu. Mis on mul seal ümbrikus olemas? Ja kui sul vastus ei lähe täppi ja seal on 4 tähte olemas, see ei ole jõudnud veel tahvlile, on ju seega 30 eurot väärt. Selle võrra me teame. Jooge vahepeal vett ka. Hallo, tere päevast, kes on seal pool liini ja mis te pakute? Ma pakkusin kepardaga. Aga, nüüd soovime 4-tähelist. Te tahtsite pakkuda kepard, aga kas te jõudsite nüüd pakkuda veel midagi muud ka? Vist ei. Kas ma saaksin produktsiooniga rääkida, kas ta pakkus kepard või oli tulemas veel teine vastus ka? Selle puhul mäletage. Nüüd, kui te helistate, tal oli valmis mõeldud vastus, aga kui sul on valmis mõeldud vastus, siis see oli vale vastus, aga mäletage, kui te jõuate liinile, ärge öelge vastused, mis te mõtlesite öelda. Ärge öelge, et ma tahtsin öelda, kuna muidu me võtame selle arvestusse. Ainult üks vastus ühe kõne jooksul, muidu läheb meil arvestus segamini. Kuna 2 vastust me ühed inimesed ühe kõne jooksul ei saa vastu võtta, sellest ma usun, et te saate ise ka aru. Nii et väga kahju, et niimoodi eelmisel helistajal. Neljatähelist otsime siis, 4-tähelist. Vaadake alati ka ekraani. Ma tõmban siia, näed, vaata. Paksemaks need jooned. Paksemaks jooned. 4-täheline loom on, mida me otsime. Pakkuge siis üks vastus ühe kõne jooksul ja jätkame samas vaidlus. Väga palju vastuseid on tulnud. Nii on ka 4-tähelisi. Ja tahvlil on jõudnud 4-tähelisi. Parm, lõvi, hunt, koer, karu, kass, vähk, hiir, lehm, rähn. Tere, kes seal pool liini, mis te pakute? Janno Siga. Pakub? Mida? Siga, 4 tähte, tublisti pakutud, 30 eurot on vähemalt teie oma. Ei olnud siga ümbrikus peidus, aga 30 eurot, palju õnne. Siga ta ei olnud, küll aga mingi muu 4-täheline. Ütle mulle, mis leiad sina sealt neid rohelisi tähti kasutades? Vähemalt üks on seal veel peidus. Ütle ka julgelt ette, mis on see loom, mida leiad sina? See üks loom võib olla väärt 1000 eurot, aga muidugi ka 40 eurot saab laekuma uue idee auhinnafondi. Halvimal juhul käime nüüdsest alatest käin välja sulle 40 eurot halvimal juhul ja parimal juhul 1000 eurot. Ütle ka julgelt oma vastus siia liini pidi mulle ette ja vaatame, kas läheb täppi. Edu sulle mängu. Ütle julgelt siia liini pidi 9001020. Võid ka korduvalt helistada, võid ka samas saate jooksul korduvalt pakkuda.
võid ka korduvalt võita sama saate jooksul, kuna piirangud oleme maha võtnud. Head mänguvaimu meile kõigile. Ütle palun mingi neljatäheline, mis ei ole parm, lõvi, hunt, koer, karu, kass, vähk, hiir, rähn, lehm ega siga. Mingi muu. Ütle mulle palun oma vastus. Mis on küll see vastus, mis võiks olla 40 eurot väärt harvimal juhul ja parimal juhul, kui see on seal õige vastus ümbrikus olemas, on see väärt 1000 eurot. Ütle aga julgelt see liini pidi siia mulle ette ja sa saad siis 1000 eurot endale, kui see läheb täppi. Tasub vastata midagi. Üks vastus on vähemalt puudu meil. Aitame teid selle võrra. Ma annan teile esimese tähe. Esimene täht jõuab tahvlile, mis algab K-tähega. K on esimene täht ja 3 tähte on veel puudu. Kindlasti ei ole see koer, karu ega kass. Mingi muu K-tähega. Koer, karu, kass, ära neid paku, aga ükstapuha, mis muu K-tähega algav loomariigi esindaja, mis jõuab stuudioliinile, saab premeeritud 40 euroga halvimal juhul ja parimal juhul, kui see läheb täppi ja see on õige vastus ümbrikus olemas, siis 1000 eurot on sinu oma. Ütle mulle aga julgelt oma vastus, millega jõuad sina siia stuudioliinile, mis algab K-tähega. K-tähega algab, kokku on 4 tähte, nii et 3 tähte on tarvis veel leida sult sealt. Ja pea meeles, et korduvalt võid ka kasutada neid tähti, korduvalt võid ka helistada stuudioliinile 9001020. 40 eurot on halvimal juhul välja käia ja parimal juhul 1000 eurot. Oleneb, mida vastad, kas see on ümbrikus olemas. Tahaks juba ümbrikut lahti teha, aga anna selle jaoks mulle põhjust. Õige vastus ümbrik on senikaua peidus, kui sa pakud mulle õige vastuse. Muidugi saate lõpus näiteks nagunii ette, aga ütle mulle see vastus. Mis on väärt 1000 eurot? 9001020. K-tähega algab 9001020. 1000 eurot väärt, mingi õige vastus. 40 eurot. Kas teil on tõepoolest ainult kass, koer ja karu välja pakkuda? Teil peab olema midagi muud K-tähega veel. Loomariigi esindaja, mis algab K-tähega ja kokku on tähti 4. Sellest vihjest peaks piisama, et leidub ka midagi muud neid tähti kasutades. Küll te leiate ülesse. Vaadake siis neid tähti. Vastus on ekraanil olemas. Sinu töö on lihtsalt tähed õigesse järjestikku tarvis saada. Ja kindla peale me kõik teame, mis on see loomariigi esindaja, mis seal on peidus. Tuntud tegelane kindla peale. On, aga mis ta on, seda me ette ei reeda, kui ainult selle võrra, et K-tähega ta algab. Karu sobiks siia, ei olnud. Koer sobiks siia, ei olnud ka koer ega kass. Ei olnud ka see kass, mingi muu. Koer, kass, karu, mingi muu. Ütle mulle 4. mingi K-tähega algav 4-täheline loomariigi esindaja. Halvimal juhul, kui see on vale vastus, käin välja 40 eurot ja kui on see õige vastus, siis 1000 eurot lennutan kohe sinu poole välja. Viimane võimalus võib sinul olla siis saada selle 1000 euro omanikuks. 9001020 on stuudioliini number ja siia võid helistada kas või korduvalt. Peasid saad mulle vastu. Tasuks öelda siis mingi loomariigi esindaja, mis algab K-tähega. Kokku on tähti siis 4. 1000 eurot on väärt õige vastus. Ole ka julge, paku julgelt oma vastus siia otse eetrisse. Kui küsin sult nime või kust pärit oled, sa ei pea ütlema. Peaasi, et ütled õige vastuse eetrisse. Ülejäänud võime peale saadet üle kontrollida sinult. Aga õige vastus peab jõudma otse eetrisse. Kohe peatselt saateaegana pikalt järgi ei ole. Nüüd ootame sinu vastust. Sinu kord valida välja kiirelt 9001020. Hallo, tere ilusat päeva, kes seal pool liini ja mis teie pakute? Pakun siga. Siga on jõudnud juba tahvlile. Siga on juba jõudnud tahvlile pluss teiseks asjaks. K-tähega algab ta. Mis toimub?
Ma ei suuda seda uskuda, mis toimub, aga K-tähega. Ärge laske raisku heal kõnel, nii et vaadake ka vahepeal ekraani. K-tähega otsime seda õiget vastust. 4 tähte on kokku ja K-tähega. Ja takkaotsa oli siga juba tahvlil olemas. Aga ära paku mulle siis koer, kass ega karu. Kasuta oma stuudioliini võimalus, kui saad otse-eetrisse niimoodi, et vaata, et see vastus ei ole jõudnud tahvlile. Kass, koer ja karu, ära kinda peale neid paku, aga mingi muu K-tähega algav kokku 4 tähte. Kui see sobib siia ja mis on ümbrikus olemas, siis ta on väärt 1000 eurot, aga kui see sobib muidu siia, et ei ole kass, koer ega karu, vaid mingi muu K-tähega algav, on see ju väärt siis 40 eurot. Aga ma ikka tahan, et sa saad jaole selle ümbrikule. Teate mis, 50 eurot saab laekuma sinna. Halvimal juhul sellest hetkest alatest käime välja teile 50 eurot. Produktsioon tegi lahke pakkumise. 50 eurot põlus selle sinna. 50 eurot siis halvimal juhul, vale vastuse puhul. K-tähega algab mingi loomariigi esindaja, mis on võimalik ainult neid tähti kasutades kas või korduvalt leida ja ei ole jõudnud ta tahvlile veel. Tahvlil on siis kass, koer ja karu, aga mingi muu loomariigi esindaja on veel seal peidus. Paku julgelt välja. 900 10 20. Mis on see 1000 eurot väärt loom? Mingi loomariigi esindaja on seal peidus. Ainult rohelisi tähti tasub kasutada. Kes küll on see, kes pakub välja õige vastuse? Õige vastus väärt 1000 eurot. Saata aega pikalt ei ole. Mul on tarvis saada siia stuudioliinile. Ole sina see, kes pakub mulle välja. Mis küll võiks olla see K-tähega algav? Kokku 4 tähte. Mis 3 tähte tassid sina sealt püramiidist, klotsi püramiidist, rohelised tähed, kenad teised? Tassi 3 tükki välja, paigalda need siia. Koer ta ei ole, kass ta ei ole ja karu ka mitte. Mis on aga see 1000 eurone vastus? 1000 eurone vastus on seal olemas ja selle võrra ma ütlen teile, et see on sellise loomariigi esindajaga tegu, mida me kõik teame. Me teame kõik. Lapsest peast saati juba seda loomariigi tegelast. Teada tuntud on ta. Rohkemat ei saa ette reeta selle võrra, kui ainult piiratud tähti on seal, neid tuleb kasutada. Valed vastused on tahvlil, seda sa juba tead. Stuudioliini numbrit tead ka, 900 10 20. Auhinnafondi on laekunud 1000 eurot, nii et nüüd tasub otsida seda K-tähelist. Väga tuntud tegelast meie loomariigi maailmas. Ütle mulle K-tähega algav loomariigi esindaja, milles on kokku 4 tähte. Kasuta ainult rohelisi tähti. Sa jõuad selle lahenduseni, kui natukenegi keskendud ja saad need tähed siis õigesse järjestikku. Tähed on natukene sigrimigri. Kasuta ainult neid tähti. Keegi saab sellega hakkama, keegi peab sellega hakkama saama, kuna ma tahan välja lennutada 1000 eurot enne, kui ma siit lähen stuudiost lahkun. Ütle mulle õige vastus. See võib olla su viimane võimalus võita 1000 eurot, kuna see, kes esimesena selle välja pakub, selle omaks ta saab 1000 eurot. 1000 eurot otsib endale kodu, muusika läks ka väga põnevaks ja dramaatiliseks. Nüüd on siis see aeg, kui saateaega ka paikselt läbi saama ja sina pead ennast aktiveeruma siia poole, kui soovid 1000 euro jahile kaasa lüüa. 900 10 20. Vaata ekraani. Vastus on sul silm ees ja see täht, mis algab K-tähega, siis kokku on 4 tähte. Ära paku mulle karu, kass ega koer. Need on jõudnud tahvlile, need on valed vastused, aga ükstapuha mis muu neid tähti kasutades saad kokku sealt mingi loomariigi esindaja. Kui esimene täht on K ja seal on kokku 4 tähte, on see siis vale vastus. Mis sellest vale vastuse eest luban premeerida sind 50 euroga, kui jõuad siia stuudioliinile. Kui aga sinu vastus ongi õige ja see on ka siis 4-tähene, 1000 eurot parimal juhul käin sulle välja. Ütle aga julgelt, mis on sinu vastus, mille puhul saaksin premeerida sind 1000 euroga. Te teate, kõik te teate seda loomariigi esindajat, mis on seal ümbrikus peidus. See on väga lihtne, teada tuntud tegelane. Lihtne on vastus ja lihtne on ka meie stuudioliini number. 900 10 20. Tasub kindlasti helistada. Tasub kindlasti ka võita. 1000 eurot on kena summa. Ootab sind siia koos oma õige vastusega.
üks vastus on väärt 1000 eurot ja see loomariigi esindaja algab K-tähega, tähti on kokku 4 ja ülejäänud tähed on sul silme ees ekraanil olemas. Vastus on sul silme ees. Koer ei ole ta, kass ka mitte ega karu ka mitte. Ükstapuha, mis muu K-tähega algab, ütle ka julgelt see liini pidi mulle siia. Ole sina see, kes võidab endale 1000 eurot. Halvimal juhul muidugi 50 eurot nagunii. Peaga meeles ka, et tegu on tasulise numbriga. Mis on mul ümbrikus peidus? Mis loom on väärt 1000 eurot? Ütle mulle ette. Saate aega enam pikalt alles ei ole nii, et nüüd tasub tegutseda. 9.00.10.20 välja valida. Kes on meie tänane võitja? Kui palju võidab? Kus sa oled pärit? Mida sa teed oma rahaga? Mind huvitab väga mitu küsimust, aga ainult ühele nõuan ma vastust. Ütle mulle õige vastus. See on ainuke, mida pead sina ütlema stuudioliinile. Ainuke nõutav asi. Muidugi nõuan sinult 18 aasta võrra vanust. See on iseenesest mõistetav. Me mängime ainult täisealistega ja ainult täisealisi premeerime, kuna tegu on tasulise mänguga. Võidustuudio TV6. Mina, Kadi, otsime sind, ootame sind siia liinile koos oma õige vastusega. Kui sa oled leidnud sealt mingi vastuse, mis algab K-tähega, kokku on tähti 4, mingi loomariigi esindaja. Hallo, ilusat päeva. Mis on teie pakkumine, kes teie olete? Mina pakuks kärp. Vabandust, mida te pakute? Korrake palun. Kärp. Kärp, kas ma kuulsin kärp? Ja. Kärp. Kärp, okei, see sobib siia väga hästi, K-tähega algab, nii et 50 eurot vähemalt teie oma. Kontrollime veel üle. Aga kahjuks ei olnud ümbrikus. Ei olnud veel ümbrikus seda, aga mingi muu. Üks on veel peidus. Kärp oli hea pakkumine. Palju õnne 50 euro puhul, nii et vale vastus sai premeeritud 50 euroga, nii nagu lubatud. Kärp pakuti välja. Mingi muu. Liigutame seda, et seda natuke rohkem siit näha niimoodi. Mingi muu vastus on veel peidus. Ütle, mis on see. Ütle, mis tähti võtad sina siit kasutusele. 3 tükki on tarvis tassida siia lahtritesse. Mis leiad sina sealt? Mis loomariigi esindaja, mis algab K-tähega? Viimane helistaja pakkus väga hästi. K-tähega ta algas, aga ei olnud küll see ümbrikus olev vastus. 50 eurot sai välja käidud. Nüüd aga sinu kord. Teate, mis tegema hakkame? Sinna saab laekuma 100 eurot. Halvimal juhul käime välja sulle 100 eurot. See on sinu päralt. Halvimal juhul 100 eurot, aga õige vastuse puhul pluss 1 0 veel otsa, nii et 1000 eurot. Ära paku mulle kärp, ära paku mulle karu ega kass ega koer. Need on valed vastused, osutusid juba sellisteks need varasemalt siin. Kärba puhul käisin välja ka 50 eurot, aga nüüd laekus uue idee fondi 100 eurot, nii et kui on vale vastus sul välja öelda mingi K-täheline, 4-täheline loomariigi esindaja, neid tähti kasutades saad kokku sealt. Helista ka julgelt 9.00.10.20. Kui on vale vastus, on see 100 eurot väärt, aga kui on see imelihtne loomariigi esindaja, mida me kõik teame seda õiget vastust. Kui sul läheb täppi see on 1000 eurot väärt. Kes teenib endale 1000 eurot? Ole see sina. Mis on veel alles jäänud sinna? Mis loomariigi esindaja peidab ennast seal tähtedes veel? Rohelistes looduslikes tähtedes on peidus veel üks loomariigi esindaja, mis ei ole kärp ega karu ega kass ega koer, vaid mingi muu K-tähega, milles on 4 tähti olemas. Paku julgelt meie stuudioliinile 9.00.10.20. Vali välja kas või korduvalt, aga peasid sul on mingi vastus, mis algab K-tähega, kokku on tähti 4 ja ainult neid tähti kasutades oled sa selle kokku saanud. Võid ka korduvalt kasutada. 1000 eurot parimal juhul. Aga kui on vale vastus ja see algab K-tähega ka ja on 4-täheline, siis käin ikkagi välja 100 eurot sinule. Halvimal juhul 100 eurot ja parimal juhul 1000 eurot. 0 on selle summa puhul ikka suur number. 100 eurot või 1000 eurot. Palju võidad sina, oleneb mida sina vastad. Ümbrikus on õige vastus veel peidus. See nii kaua, kui keegi selle siia ette ütleb. Muidugi, kui ei ütleks, näitame ette nagu nii, aga nüüd on veel ümbrik peidus. Anna mulle põhjus see ümbrik avada. Ma tahan ümbriku lahti teha, aga anna selle jaoks mulle põhjus. Ütle mulle mingi vastus, milles on 4 tähte olemas. See on loomariigi esindaja, K-tähega ta algab ja kõik need tähed oled leidnud sa siit. Sellest klotside püramiidist, kus on rohelised tähed. Kes lahendab selle ära? Kes teenib endale 1000 eurot?
1000 eurot ootab endale uut kodu, kelle rahakoti vahele tahab ta pugeda, sinu oma vahel, kellel on seda vaja. Ja kes teab seda lihtsat loomariigi esindajat? See on imelihtne, isegi lapsed, väiksed lapsed teavad, mis loomariigi esindajaga on tegu. Lihtne, K-tähega algab, kokku on 4 tähti. Vastust on võimalik vaadata ekraanilt. Sul on silme ees see vastus. Tähed on natukene sigri-migri tagurpidi, aga see on võimalik sul üles leida. Kasuta oma kuninga silmi, oma silm on kuningas, nagu öeldakse, nüüd vaata ka neid lahtereid. Võid muidugi abiga küsida kellegi, kui on kodus või sõbrad, mis iganes, aga peaasid sul on mingi vastus K-tähega algava loomariigi esindaja, milles on 4 tähte. Tule siia liinile, ütle mulle see vastus julgelt ette. Vaatame, kas premeerime sind 100 euroga või lausa 1000 euroga. See on see summa, mida ma tahan välja käia. Ütle mulle, mis on õige vastus ümbrikus olemas. 1000 eurot on sinu oma, kohe kui annad mulle põhjuse ümbriku lahti teha ja see läheb täppi. Kas te leiate veel mingi K-tähega? Mingi K-tähega vastus on veel seal peidus. Kes otsib ülesse, kes pakub selle, mis sobiks siia? K-täht on ette reedetud, 3 tähte on veel tarvis leida. Vaata siis neid tähti hoolikalt. Mingi loomariigi esindaja algab K-tähega. Milline väga tuntud tegelane, nagu juba ette reetsin? Kõik me teame seda loomariigi esindajat, kõik me teame kindla peale, isegi lapsed teavad. Mis on ümbrikus olemas neid tähti kasutades? Nii, kallid televaatajad, nüüd teeme asja hõlpsamaks. Ma annan teile teise tähe. Teine täht jõuab ekraanile ja see on I. Nii, esimene täht on K. Nüüd ma olen selle võrra palju asju ette reetnud juba, et nüüd on aeg ümbrik kätte võtta. Nüüd läks asi selle võrra lihtsaks. K-tähega algab, I-tähega lõpeb. Siia ei sobigi siis ühtegi. Nii, neid ei ole tarvis vaadata. Siin ei ole ühtegi sellist varianti, mis sobib siia. Nii et K-täht on esimene, I-täht on teine ja ülejäänud on kõik siin ümbrikus olemas. Anna mulle põhjus see ümbrik lahti teha. Vaatame koos üle. Mänguaega pikalt ei ole nii, et tasub aga kiirelt vaadata, kas on akut piisavalt, kas on endas kakut, kui ole joo vett või midagi. Võta värskendad õuna hamba alla kas või ja vali välja 9001020. Kes on meie võitja? Mis on see meie loomariigi esindaja, mis on siin peidus, mis algab K-tähega, teine täht on I. Rohkem ma ei tea, 4 tähte on kokku, 2 tähte. 2 tähte on tarvis võtta siit veel välja, võta siit 2 tähte välja. Võid ka korduvalt kasutada neid tähti, aga peaasid õige vastus on koosnev siis ainult neid tähti kasutades. Mis on need 2 ülejäänud tähte, mis siit puudu on? Ümbrikus on 1000 eurot väärt vastus. Väga imekena. Lihtne loom, lihtne. Selle võrra ma ju reetsin ette, et see on tõepoolest lihtne. Selle võrra me tõepoolest kõik teame, et lihtne on see vastus ja väga lihtsad summad aga ekraanil. 1000 eurot parimal juhul, halvimal juhul 100 eurot ja 9001020. See on meie võidustuudio liininumber, kuhu tasub helistada kas või mitu korda. Pakkuge K-tähega algav loomariigi esindaja, milles on 4 tähte. Teine täht on I, selle võrra reetsime ka juba ette. Nii et sinu kord on pakkuda siia võidustuudio liinile mingi vastus, mis sobiks siia lahtrisse. K-tähega algav, I-täht teine. 2 tähte on veel puudu. Ütle, mis on mul siin ümbrikus olemas. Asjaga on kiire, kuna saate lõpp jõuab kohe peatse siia ja õhtut püüab kell kinni. Mis on vastus, mis on praktiliselt olemas seal ümbrikus? Viimane võimalus 1000 eurot endale võita, kui sul on mingi vastus olemas. Lase ka käia, helista kas või mitu korda 9001020. Tasub kütta seda numbrit, tasub kütta ka oma telefoni. Vaata, et sinul on ka endal siis piisavat energiat ja vaata, et sa telefoni maha ei kukuta. Kas ma saaksin 1-minutise kella ka kohe peatselt siia ekraanile, see oleks ka imetore. Produktsioonile ütlesin ma seda. Nii, igatahes mina ootan sind oma kõnega siia stuudioliinile, kellel on õige vastus olemas, kelle vastus on väärt 1000 eurot. Halvimal juhul igatahes 100 eurot, aga ma loodan, et see on see 1000 eurot väärt, mis sobiks sinna. Loomariigi esindaja, K-tähega algab, I-täht on teine. Ainult 2 tähte on puudu ja need tähed on sul siin silme ees. Ütle ka julgelt, mida pakud sina? See võib olla siis 1000 eurot väärt. Ma nii loodan, et ma saan välja käia sulle 1000 eurot. Mõtle, mida teeksid sina 1000 euroga, aga veel rohkem mõtle sellele, et mis võiks olla see loomariigi esindaja, mis on siin ümbrikus. Mis on siin ümbrikus olemas? Te kõik teate seda vastust.
vastust. Väga lihtne on see vastus. Imelihtne. Kõik teavad, isegi lapsed teavad, mis on see vastus, mis on ümbrikus olemas. Ootan huviga, kes jõuab liinile ja kellel on mingi vastus ja kas see on õige vastus. 1000 eurot on kena summa, tee sellega mis tahad, aga peaasi, oma kevadest naudid või vähemalt siis vabadusest, teades, et sul on see laekumas sinna sinu poole lendamas siit koos ilusa kevadega. Kellel on õige vastus olemas, ütle see ka julgelt ette. Paku julgelt, mis on õige vastus? Ma ei suuda igavesti siin oodata ju, mul on tarvis vastus saada, kuna stuudiost on tarvis mul ju välja astuda kohe peatselt. Kes ütleb aga enne seda mulle vastuse? Anna mulle põhjus ümbrik lahti teha ja premeerida siin 1000 euroga. Nii, kallid televaatajad, teeme nüüd niimoodi, et viimane minut on võimalik siis veel. Paneme siia 1-minutise kella ekraanile. Soovime 1-minutilise kella ja siis 3, 2, 1, 0 käima. Nii, minut aega läks käima, selle aja sees sul on tarvis leida mingi vastus, mis algab K-tähega, kokku on 4 tähte, teine täht on I, kasuta ainult neid tähti, kas või korduvalt, aga üks loomariigi esindaja, K-täht esimene, I on teine, on siia peidetud ja see õige vastus on väärt 1000 eurot. Kui see ei lähe täppi, igal juhul 100 eurot saab sinu omaks, kui see sobib ka siia, et ehk esimene täht on K ja teine on I. Kui see on vale vastus, 100 eurot sulle, aga õige vastus, ma ootan seda, mis on küll siin ümbrikus mul olemas, 1000 eurot on väärt ja sinul on aega välja valida 40 sekundit, siis meie stuudioliini number 9 0 0 10 20. 35 sekundit aega välja valida 9 0 0 10 20. Kohe peatselt saab saateaeg läbi ja kohe läheb premeerimiseks. Ütle mulle õige vastus ja sa saad 1000 eurot endale. Oi, püksid kukuvad ka alla, aga mäng on nii põnev, et jõuab veel siin 24 minutit, sekundit jõuad veel välja valida. 9 0 0 10 20. 9 0 0 10 20, vali kas või korduvalt veel välja, peaasi, et saad liinipidi ühendust ja mida rohkem helistad, seda paremad võimalused. 16 sekundit, 9 0 0 10 20. Kes teenib endale 1000 eurot kohe peatselt, kelle vastus on väärt 1000 eurot? Halvimal juhul 100 eurot igatahes, aga 10 sekundit on kellas aega. Selle aja sees vali välja 9 0 0 10 20. Edu sulle siia, olgu õige vastus koos sinuga peatselt siia stuudioliinile jõudmas. 3 sekundit on kellas aega, selle võrra kärmelt tegutseme. Saateaeg saab läbi. Homme hommikul mängime TV3-ga 9-10, täpselt 9 alustame homme. See nädal varasemalt, 5 minutit varasemalt, nii et olge telerite ääres siis juba. Nüüd aga 1000 eurot, otsib endale kodu, kell läks nulli. 1000 eurot on seal nii kaua, kui keegi pole helistanud siia stuudioliinile, pole öelnud oma õiget vastust. Nii kaua on ka sinul võimalus teenida endale see ümbrikus olev 1000 eurot. 9 0 0 10 20. Mänguaeg saab läbi. Jõuad veel valida, kui ei ole veel stuudioliini keel tõepoolest helistanud, jõuad veel valida 9 0 0 10 20. Saateaeg saab läbi, ilus päev jätkub, kellegi päev saab olema imetore, kes saab õnnitleda ennast siis kas 100 euro puhul või loodetavasti 1000 euro puhul. Saate lõpp jõudis juba nüüd siia. Viimased hetked ennast ühendada 9 0 0 10 20. Nii kaua, kui pole telefoniliin siin helisenud, pirisenud, tirisenud, nii kaua on sinul aega. Ütle õige vastus, mis on ümbrikus olemas. Tahan selle lahti teha, anna selle jaoks mulle põhjust. Mänguaeg saab läbi. 1000 eurot endiselt, kelle oma ta on, sinu oma, kellel on õige vastus. Ma lehvitan selle kohe sinu poole teele. Ütle aga, mis on see õige vastus olemas. Mis on siin ümbrikus? Huviga ootan, mänguaeg saab nüüd läbi. Nii, saate lõpp on jõudnud siia ja nüüd on, ma loodan, et keegi liini pidi kohe peatselt ühenduses. Keda premeerime? Kui saad siia mängule, liinile, siis ütle kohe palun oma vastus. Siis kohe teeme ümbriku lahti, kontrollime üle vastuse. Vaatame, kas jääb aega edasi. Hakkame lahti tegema. Ütelge mulle vastus, ma tahan lahti teha. Ütelge, hakkab jõudma siit välja. Ütle nüüd, mis on see vastus? Mis on see vastus? Siit hakkab välja tulema. Ta hakkab siit välja tulema. Ütle mulle see 1000 eurot väärt vastus. Ütle palun julgelt kohe otse see vastus ja siis vaatame, kas jääb aega üle midagi veel lobiseda. Igatahel
ülejäänud asjad produktsioon küsib nagunii sult üle, aga ütle õige vastus siia otse-eetrisse. Anna mul põhjust nüüd sulle õnne soovida. Loodetavasti 1000 euro puhul. See on mu suurim soov ja sinu oma ka. Kindlasti. Kes? Hallo, mis on meie õige vastus täna? Kits. Kits pakutakse välja. Ja. Ei olnud kits, kirp oli täna õige vastus, kahju. Aga mis sellest? 100 eurot saab teie omaks nagunii. Palju õnne selle puhul. Et 100 eurot ikkagi parem kui ei midagi, eks ole? Palju õnne teile ilusa mängu puhul. Väga kenasti mängiste täna ja kirp oli see teatud tuntud purivaim kõikide kodudes, kellel ta on olnud, siis teame. Igatahes, aitäh mängu eest ja homme hommikul 9-10 mängime jälle TV3-ga. Tšauka, tšau!